Maray na hapon sa Indo Boss. How are you, Ligaspi? Ako po si Kagawad Alex Sao, sarong negosyante. Sarok man po dating maestro sa Aquinas University. 5 years man po ako nagturo. Naging head department man po ako. 4 years man po ako sa LCC Mall as advertising consultant. And ngunyan po, ako man ang top-notcher barangay Kagawad, kang sa kuyang barangay. And ang pinakamaray po na sa kuya pong, sarok na po akong model ngunyan. Model po kan sa kong barangay na ako po bilang barangay Kagawad, di ako pigkasupog kang barangay 38 Gugun. Pinailing ko po sa inda kung paano magserbe. Pinailing ko po sa inda ng sarong kandidato, maski ba kong eleksyon, nasisilag, naiiling. And gabos man po ang ginibot ang proyekto sa barangay 38 Gugun. Sabi ko nga ni kang COVID, warang may magugutom na taga-Gugun. Basta niyaon si Kagawad Alexander How. Ural daw po kita, nagataong serbisyo sa inda. Iyan ang pinailing ko sa Gugun. Kung ata ako pinadaba kang Gugun, iyan ang gusto ko ipailing. Sa sangon yan, ugana po kitang prototype kung ano ang pwede ko gibuon sa Ligaspi. Inutun ta dyan po, sabi ko nga ang barangay. Ang barangay po, papakusugong ko, lalo na po sa kuyang mga tugang na mga barangay Kagawad, kapitan, gabos pong elected official, nang sa kuyang sweldo, itataw ko po ang kabanga sa inda. Para po sa presente kami po magkaugwaman na insurance, para po pag kami manag-ilang, may mapabulong man sa mo. Ang pangduwa po dyan is ang satuyang sa negosyo. Ang tututukan ta po ang negosyo, papakusugon ta po ang livelihood programs kang kada barangay, kang kada organisasyon, ang kooperatiba. Sabi ta nga ni, kung ang ibang probinsya may Pampanga Best ang Tosino, ang Ligaspi, magibo kitang Ligaspi Best. And ang pangtulo is ang health, salud, women's, kababaihan, ang kaakian. Maawot ko po na 200,000 plus na po ang populasyon ta. Dagdagan ta po ang doktor sa Ligaspi. At least 10 doctors every year. Pag iyan, nadagdagan ta po, masupisyente ang doktor ta, mas dakulang tabang po ang matatauta para sa tuyang mga tugang. And of course, gusto naman po pakusugon ang programa sa mga kabataan. Ako po umataong programang academic bonus. Academic bonus, insentibo para sa mga aki, insentibo para sa mga estudyante na mga deserving student. Iyan po ang mga papakusugon ta po dyan. Yaw naman po ang sports program. And of course, agrikultura, tatabangan ta po sindang edukasyon para sa mga paratanom, edukasyon para sa mga parasira. Iyan ang papakusugon taman dyan. And of course, gabos na klase pong sektor na kaya tatabangan, gigibuon ta po yan. Sa presente, nakulong po ito, matatali ngunyan, kay puwan ta po yan, yaw na po ang ito yung programa. But more important is ang puso. Ang puso ang pinakakaipuan tangon niyan sa Ligaspi. Sabi ko nga ni, with Alex Sao, number 15 sa balota, Ligaspi will be fine. Thank you. Ang konseho po sa rong collegial body. Now, kung kamo po sirteo na gumana ngunya na eleksyon, anong klaseng miyembro kan konseho kamo? And ano ang may tatabang nindo para sa mas efficient and effective city government? Good afternoon again, everyone. Sa kuya po, pag ako po pinalad na sunwerte, ang gigibuon ta po, sabi ta nga ni, kumbaga sa basketball, ako po, team player man. Gigibuon ta po, gabos na resolusyon, ordinansa, paulit-ulit ko yung pagkatabi sa gabos na pag-ikot ko para sa tao, para sa Indo. Kaya po ako nag-iikot, gabos pong ordinansa, resolusyon, nagigibuon ko, ishali sa Indo. Kaya pag ako po nang gano'n naman sana po kamo, Councilor kan Ligaspi. Gabos po yan, dadara ko ta dyan, and gabos pong ikakarahay, kang para sa syudad, gigibuhon ta, dagdagan ta po ang puso kasi yan ang kaipuhan permitangon yan. And of course, sana itaw man sa ko ang sa health and sa negosyo para kita makatabang. Bilang sarong negosyante, 22 years naman po kitang may experience sa negosyo and sa pag-ikot-ikot mi ngani sa mga barangay, ang gusto mi talaga pakusugon ang health. Ang health talaga ang pinaka-importante sa ngunyan. And sana, iyan ang tao sa mong onra para kami man po magibong pagi kayan. Salamat po. So ini po kaya sa aspeto kang edukasyon as in salud, health, primitang na-overlook ang mental health. Lalo na kang puon kang nag-online classes na so pag-shift from face-to-face to online classes, dakulon po kitang hobenes o estudyante na nagka-experiensya kang mental health disorders, anxiety and depression. So ano po sa hiling nindo ang pwedeng proyekto para maprotektaran ang mental health kan sa tuyang mga estudyante? In terms of mental, ang saro sa gusto ko is malag kita, makreate kita ki recovery center. Wara pa kan po sa buong Pilipinas, sa Ligaspi lang po. Iyan po, malag kita ka ang ki-budget. Ang recovery center, not just on mental,
problem. But physical problem, sabi tangani, so mga gabos na klaseng pang-aabuso, again, malawag na naman po sa programa tang doktor. Kaya po ang tapong doktor syudad, so is may espesyalista, psychiatrist, OB-GYN, pediatrician, internist, cardiologist, para po gabos po doon malaog. Kasi po sa presente sa kuyang barangay sa eksperyensya, pag ang sarong aki nawawara, dadarahon talang po doon sa presinto, pagkadara sa presinto, ibabalik sa DSWD, na naman. So actually, wala kitang action kay yan. So with the recovery center na we have budget, sa iling ko po, matatawang kay attention niyan. And sabi rin ko, it's about time, buksan tang isip ta, na pag nagpa-check up kita psychiatrist, di man po ibig sabihin may diferensya kita. Sa abroad, nailing nindo, kung mag-iwa lang mag-agom, automatic, diretso sinda sa psychiatrist, psychologist. Kasi po, dakulaw na bagay po na as advisor. Iyan po ang sa kuyang gusto po kusugon man po, na pag kita magibong recovery center, not just physical but mental po ang sa tuyang babantayan sa Legazpi City. And of course, mas magayon talaga sa South Barangay kasi magayon ang view, magayon ang maiwas ng lugar. Iyan po ang gusto ko na sana mangyari na magkaugang budget. Bottom line po is, dakulong kitang programa, ang pag-iisipan ta po pag kita nakatukaw number 1 is budget. Kung paano ta pagkaniguon ang budget sa kada sektor na sa tuyang dadarahon, sa kada sektor or na sa tuyang bangon ang budget. Salamat po. Thank you very much. Anyway, kamutabi na tulo mga eksperyensyado ng legislador in different level sa liga, sa barangay, sa konseho. Sungunyan, sa sendong eksperyensya, parte ini kan good governance, paano ta ma-implement kimaray, inipiga apod tang check and balance sa gobyerno. With the existing law that we have right now, sa iling ko, almost perfect naman hindi yan eh. Ang nagkakaugalan lang kitang problema dyan is we have to, at least, sabi ko nga ni, i-encourage tamang gararay ang FB live, at least sa mga bidding, para mailing tamang consistency bidder. And of course, sa procurement man, sabi ta nga ni, as much as possible, baka pwede tawan tan time. Kasi pag nagpo-posting kasi, halos kulang ng oras, kaya ang bidder kulang. Yan na nailing ko sa barangay level. Sa barangay, I can only say, or I can only speak for barangay level, kasi yan ang experience yata, na kung yan matawang oras, and of course, FB Live, marareparo tayan, by dyan pa sana, kung si sana ang bidder, baka yung no sana ang bidder, sinda-sinda na sana ang may gusto magnegosyo. Kaya yan ang sabi ko na dapat, ang check and balance is domino effect yan eh. Pag ang sarong ahensya, nagpadara sa sarong ahensya, dire-diretso na yan. So, pinaka-basic pa mangyararay, sabi ta nga ni Garay, is puso. Puso na may ma-check, puso na may ma-reparo, puso ng kusog na buot na may ma-file kang kaso. Pailan ta po, kikaso ang tama. Kami po, pigigibom iyan, na sana, kung anong tama, iyan ang permita gibuhon ta. Iyan ang, na basically is puso and honest. And sa Garay po, iyon man lang po. Thank you po. Okay. Kasi bago, naunabihan nindo, ang sendong mga priority. If in case kamo yaw na sa sanggunian, out of that priorities, arin ang pinaka-top priority legislation na pwede nindong ipasar right after na mag-session kamo that will cater to the needs of the Legazpeños. Health, additional doctors. Sabi ko, if we have 200,000 plus population in Legazpi, we need at least 1:10,000. So kayo po at least mga 30 doktor. Sa presente, we only have 6 doctors sa Legazpi. And if we can add 10 doctors every year, by the end of 2025, we already have 36 doctors. Iyan po ang sa kuyang gustong-gusto talaga. Kasi sa kuyang pag-ikot po sa mga barangay na nailing ko ang iba dahil sa COVID, nagpapacheck up, nagtubod pa man sa permis sa albularyo, but if pagbabaan na digi sa Legazpi City Hospital, dakulo na doktor, at least talagang mapacheck up po sinda. Iyan ang kaipuan ta talagang ngunyan. Kasi ang pagbakal kibulong, madali na sana yan, nadidisponer. Pero ang pag-anap ki Dr. Dipisilon, example na lang po, ang cardiologist. Mapacheck up ka po sa cardiologist ngunyan, abutong kan 3 days to 5 days. But if we have cardiologist, espesyalista na nyaon sa Legazpi City Hospital, nyaon dyan every week, at least ang satuyang mga tugang na madipisilan. Nadipisilan na magbakal kibulong, madipisilan pa maghanap kay doktor. Iyan ang prioridad ko. And of course, nabanggit ang tubig.
masuporta po kita dyan, dagdagan ng budget, tawan na budget, para ang plano kang mayor, team ni Mayor G. Rosal na magkaugwa na pong tubig hali sa Buena Vista, going sa sentro, matuloy na. Iyan ang programa na iyan, magayunon iyan, kasi from Buena Vista, going, sobra-sobra na po para sa Ligaspeño. Iyan ang gusto dagdagan na programa and suportahan ta po ang tubig. Iyan man pong mga ibang lugar na kayo po ang kitubig. Barato man lang po ang pang-drilling. Dahil ka mo mahadit kan Ligaspeño. Ang drilling, simplihon yan. 500,000 may drilling na kamo. Magsarawa ka mong tusok sa Ligaspi kung sa indo gusto. Bako po ang problema. Mas madali po, mas magayon po from Buena Vista, going to Ligaspi, iyan po ang stoyang gibuhon sa patubig. Thank you very much po. Mga sir, naobserbaran ta po baga kaya digdi sa syudad nin Legazpi na maski nagkukuanan nin stray dogs o so mga nagbabalag-balag na ayam sa tinampo, dakol man giraray. So ano po ang pwedeng solusyon ta para mabawasan ini para dai na magkausan nin aksidente o makakagat? Regards to that, ang kay puwanta po sa kada barangay para maiwasan na day na pagigibong niyan is dog pound. Sa presente, with respect to all the barangay captain and barangay official, wala po kitang dog pound. Pag may dog pound po kita, gabusan, ilalaog ta dyan. And after that, dadarahon tan sa recovery center. Ang recovery center, kang animals, umalagmang kita kan dapat, para gabos po maprotektaran ta. Kasi sa muya sa barangay, pag nakagat na ang ayam, problema na kung sisentag sa dire. Maabuno na kaming mga barangay kagawad, ang kapitan, iyon na ang mabayad. Kaya yan ang papakusuhon tamang po, lalo naman po, mabalik kita sa health. Ang city health, sana pag kita dagdagan tang pondo para makaugong perming bakuna. And of course, again, mabalik kita doon. Pag makusog na po ang dog pound, ako po nagutubod, nagabos na klase, aspeto kang barangay, may income, may kwarta. Ang dog pound po, magkakaugang kwarta ang barangay. Gigibuan ko pong programa iyan. Ma-breeding kitang magayon ng mga ayam para wala namang balagaw-bagaw dyan. And of course, edukasyon, gararay. Edukasyon para sa mga pet owners. Magayon itong programa ni Doc Manny Estipon na ang City Vet na ugwa na kitang dog tagging. Magkakauga lang kitang problema kayo ito. Eventually, after a year, paano na itong mga bagong ugbo na naman? But, sabi ta nga ni, at least nagpupuuna kita sa mga programang magayon na pagigibon ni City Vet Manny Estipona na may dog tagging na kita, dog pound na lang para ma-monitor tang ayam kang kada barangay. With that, I think, sabi ko, tapos ang problema ta sa ayam. Thank you po. Ang negosyo, iyo po ang nahiling na solusyon sa unemployment problem. Now, ano po ang legislative agenda nindo, if in case gumana ka mo, para mas lalang maging efficiente and sustainable itong pigabot na itong ease of doing business sa syudad? Saro sa gusto kong gibon pag-abot sa negosyo is magibo kitang tax matrix. Ang tax matrix is para sa gabos, fair to everyone, para po warang lamangan. Kasi sa iling ko sa presente, ang Ligaspi po, bako po iyan alangkaw ang buwis. Alangkaw ang buwis sa mga dakol ang income. Siyempre, the more na higher ang income mo, the more man na dakol ang buwis mo. And siyempre, kayo po ang tama po ang tax para po magpadalagan kasi sa tuyang syudad, dakulang budget, kasi nagadakula po ang sa tuyang populasyon, nagadakula po ang sa tuyang gastusan. Kaya kayo po ang tama po talaga bantayan, tax matrix. Ang tax matrix po, iyon na po ang madara kang gabos. Magkakawawara na po ang red tape kung ugwaman, kung ano pa man, kasi nyaw na po, pasunod-sunod. Kung anong babayaran mo, araman na po kung saan na level ka. And with coordination with the BIR. Coordination with the BIR, kung anong pigbabayaran mong tax duwan, ibabangga ta po sa city para po dahil sina makautik kayan. Iyan kasi nagatubod ako, na wala man pong negosyanteng gusto magbayad na sobrang buwis, tama po. Pero with the tax matrix that we are going to produce, that we are going to make, mabanggaon tapuan, dahil sinang rason para dahil sina magbayang tamang buwis. And of course, sa mga kasardayan, iyan ang gusto ko man reviewon, i-revisita man, sabi nga ni BM, iyan man ang gusto ko adalan. Kapag puong ko palang as barangay kagawad, aram ko po ang problema na iyan. Iyan po, mataw kita ka na programa para dyan. Edukasyon para sa kasardayan, edukasyon para sa salit na negosyante, tuturuan ta po ng tamang proseso. Halimbawa, ayan na HEPA lane. Gusto ta po as much as possible, gibuan ta po ayan na at least partition para malinig pag-ilingon, magayon pagkaunan, may gripo, suportahan ta po. Sa paagi na iyan, dahil lang kita po pwede magtaram, gibuntan, tamang plano, tukawan ta, magtubod ka mo sa ko, 1 bulan, 2 bulan, tapos ang problema na yan. Basta nagkakasararo kita. Salamat po.
Para sa satuyang solo parents po, mapababae man o lalaki, na nagiingowang matauanin maray na buhay an sa indang mga aki, ano po ang naiisip nindo na proyekto para tauan sindanin asistensya? Sa presente, ugwa na po ka na pigpasa si Vice Mayor Bobby Cristobal na sa solo parents na magkakugwa silang additional discount sa mga establishmento, I think is 5%. And babalik kita dyan sa barangay. Ang solo parents na dapat i-identify tayo sa barangay level. Kasi kaming mga barangay kagawad, barangay official, ang nakakaaram kang tungkol kaiyan, na dapat as much as possible, malaog na naman sa recovery center ta. Kung ang recovery center papakusugunta, ang psychiatrist papakusugunta, ang doktor papakusugunta, magkakasarabutan mo na sa barangay level. After that, i-registered ta. Pagka-registered ta, kay po ang tama po, kisuportahan gararayan. But ang problem na naman nga di kaan is ang budget. Bottom line, kabus na pag-ururunta, budget ang pinaka-problema. So ang budget na yan, dapat aadalan ta yan, di kita pwedeng makatuga kaan. Kung ano ang pwedeng maitautang suporta. But basically, we need to support them in livelihood. Dahil sabi ta nga ni, ang mga solo parent, mentally stress yan. Maski anong sabihon ta, aram ta kung paano magbuhay na solo, kung gusto yung aki, dipisilon po yan. Kaya dapat talaga livelihood program, assistant para dyan sa inda. And edukasyon, garari para sa inda. Training seminar garari sa inda, edukasyon, turuan ta garari kung paano magnegosyo, and kung paano alalayan ang sa indang buhay sa pang-ural daw garari. Thank you. Ang internet service po, parte na kan buhay ta sa entertainment, sa education, pero ngunyan ginagamit na sa business. Now, in aid of legislation po, ano ang pwede tang gibuhon para masustinira na makusog ang pigtatao sa tuyang signal despite kang nagdadakol ang nagagamit? Iyan na problema na. Number one is, siyempre, malawag dyan ang disiplina. Of course, business, we need more, mas okay, mas dakula po ang sa tuyang internet provider. Ayan, continuous monitoring po ang gigibuntaan sa syudad, papaapunta sinda from time to time, and we have to monitor them na kung ang pigbabayaran kang sarong Tagaligas Penyo na Mbps, 50 Mbps, kung talagang nagdalaog. Iyan, makuha kita ang collective na kahaputan, collective na problema para pag-address takan sa inda. But again, sa sarong-arong, sarong residenta, mabalik na naman po sa pagiging barangay kagawad. Kami pong kagawad, arami ang problema na iyan. Kaming mga barangay official, arami ang problema na iyan. Na sometimes, pag ang sa tuyang arong dakulaon o makusugo ng internet, mas nagiging problema sa tuyang mga magurang kasi ang sa tuyang aki, nagkakaugwang problema. Good for the business, but bad for the family. Kasi dito na makaroon ng aki ita dahil makusugo na ang internet service, ang games ninda, makaskaso na. But iyan, sabi ta nga ni, dapat check and balance manggararay. Para sa pamilya, okay lang po na mabagal. Pero para sa negosyo, pakusugon ta. Araw po ko dapat ka ng pag-monitor ta para sa internet service. Salamat po. Thank you very much. Naunabihan ni Kapya JP, manangod naman sa mga gadget. Ang mga hobiness ko niyan, pambihira mo na masugo once na nakakapot ki gadget. And ani ba kayo ni na-involve sa mga pigapot ng contemporary social problem. May mga hobiness na na-involve na sa talpak. May mga hobiness na na-involve sa illegal gambling or illegal drugs. If in case kamutabi yaon sa konseyo, ano ang pwedeng, bako na resolution, no, the ordinance na pwede nung ipasar to discourage the youth na ma-involve digdi sa mga araw kaning mga activities na ni. Mabalik manggalay kita sa pamilya. Sa kabus, ano man na bagay na sobra is maraot. Kaya ako sa kuyang arong, pag nagabot ng 10 o'clock PM, automatic, i-off ko na po ang samuyang wifi. Para at the same time, gabos na aki ko, dahil man makakawat na. Tako minsan, alaw na nakambanggi, may nagsuryo pa sa arong, napupulawang kami, alas 5 kang aga, dapat nasa tinampo na kami, tamakampanya na. Sa ngunyan, alas 10 kang banggi, bawal na magsuryaw sa arong, i-off tanaan. Again, family values orientation, pakusugunta po sa barangay yan. Kasi, sa gabos na problema, balikan sa barangay. Kung kita po, permis sa barangay, makusog ang tuyang orientasyon,
From day to day, pigbibisita ang tong kapitan, kagawad, ang mga residente, naaaraman tagabos ang problema. So, gabos po yan, isailing ko na iling talaga sa disiplina. Disiplina sa kada pamilya na sinda mismo ang masolusyon kaya yan. Salamat po. And final question ko, manungod sa disaster risk reduction, ano po ang sa indong programa manungod sa disaster risk reduction kan syudad as in sa public safety? Sa presente, ang satuyang Mayor Noel Rosal, ang programa pag-abot dyan is magayon. As early as a week before mag-abot ang bagyo, pigapaapod na kami mga barangay official para magkaugwa ng meeting. Nagkakaugwa lang kitang problema sa barangay. Sa barangay na sadit ang budget. Bottom line, mabalik na naman kita sa budget. 5% ang budget kang barangay. Ang kaipuan lang, kami po sa barangay 38 Gugun, ngunyan na maabot na taon, pigsisiguro mi po na ang evacuation center mi mas magayon kaysa sa arong ka mga maibabakwar. Ata, dapat ang evacuation center mi ngunya nagbakal na kaming generator. Kamo sa arong nindo brown out. Kami may generator maski may bagyo. Sen pa kamo ma-star. Kami sa evacuation center malagi sufficienteng pagkaon. Kamo sa arong nindo magasira ding pagkaon. Sen pa kamo. Dapat arog permi ka ng kaaputan ta. Kung gusto ta ang tao mag-evacuar, magsunod, ipailing ta ang sa indang lilipatan na arong mas magayon sa arong ninda. Malawag na naman dyan ang recovery center ta. Sana magkaugang budget para magkaugang recovery center ang Legazpi. By that, mas magayon kaysa sa arong. Ang recovery center, dakul na klaseng bagay ang pwede tagamiton. Ako po sa presente, pag may bagyo, nagpapakaon ako sa gabos na gusto mag-evacuar. Sa sobrang andakol kapig mapakaon ko, nagangapit bahay pa akong barangay. Pigidara ko pa San Roque. Araman ka mga taga San Roque, pag sinda nag-evacuar sa Forbes. Pigidararan ko pa sinang pagkaon. Daing paltos, dadi ako nagdarang pagkaon sa inda. Araman ka mga kagawad, kapitan kan San Roque, pigidararan ko sinda. By that, sabi ko, pagayunon tang evacuation center, tawan tang tamang ekipahe, equipment, para ang tao dahil magtagas ang payo, lumipat sa tamang evacuation center. Salamat po. Kamutabing tulo, may mga experience na sa inyong trabaho. If in case tabi kamo, after sa June 30, mag-take out kamo as new members kan sanggunian panglungsod. Ano po ang assurance nindo? Tangunyan, sige ang relibot nindo sa mga barangay, 70 barangays kan Legazpi. Ano po ang assurance nindo na once elected, mabalik dirara mo sa mga barangay na di naman nindo to consult or ano ang pwedeng gibuod or digi na lang kamo sa urban area? Iyan po, pinailing ko na sa barangay 38 Gugun kung anong klaseng paggugoberno ako. May eleksyon kiwara. Sa presente, saro lang po ako sa nasisilag, sa Lakandula, sa Rilis Cantrain. Wara, di iton o baka saro o duwa lang kaming politiko sa buong Pilipinas ang nakakaabot dyan. Hanggang ngunyan, ako po nagdadyan. Maski warang eleksyon, ako po nag-iikot. Pinatunayan ko po sa barangay 38 Gugun, arayo yung pambarangay eleksyon, pero ako niya na sa kuyang pagserbe. Gabos po, makakapagpatunay kaya ng barangay 38 Gugun. Kaya sabi ko, kam 2018, tinawan do akong unra, pinagana nindo ako Gugun. Day ko kamo, dahil do ko ikakasupog. Iyo man po ang sasabihin ko ngunyan. Kamo pong Legazpenyo, pag ako tinabangan nindo, dahil nindo ko ikakasupog. Kung anong ginibo ko sa Gugun, gigibuhon ko sa buong Legazpi. Kung anong inot kong ginibo, digday sa pagkampanya ko, kam October, pa sana nagpuuna ako magpamidbid, gigibuhon ko an. Padagos akong malibot sa indong sesyon, para maaraman ko ang problema kang kada barangay, and padagos kitang malibot manggeraray sa barangay, kasi po ang ugali ko, di ako namatunong sa arong. Magatulong sa kuyang bitis, baka kamo ang magsawa sa Legazpi sa kuyang pag-ikot. Salamat po. So, ini po ang sa tuyang final question. Pag kamo po nang gana bilang konsehal kang Legazpi, di ba po magkakaigwa kamo nin power to amend or even repeal ordinances? So, sa hiling po nindo, ano ang ordinansa digdi sa syudad na balak nindong amyandaran o halion o adalan giraray kung igwaman? Ang sa kuyang igibo niya is reviewin ko ang tama, ang gabos na mabenepisyo ang mga Legazpenyo. Reviewin ko sa paagi na dapat ang gabos na ordinansa ma-implement manggiraray na tama.
re-review hunta na gabos na ordinansa na mabenepisyo ang gabos na Ligaspeño. Kung ang gabos na bagay may problema na pag-ururunan iyan, sabi tangani, ang satuyang pagpasuruway, di man nakapakaon. Ang satuyang pagpasuruway, di man nakapag-ibok yung building. Pero ang satuyang pagkasararo, ang satuyang pagtarabangan, sigurado, dakol na matatabangan na Ligaspeño. Iyan ang sa kuyang review, papakusugon ta po ang gabos na ordinansa na iyan maimplementar. With respect to gabos na naging councilor kan Ligaspi, with all their bright ideas, aram ko tama iyan. Magayon ang ginibo yun sa Ligaspi. Ang kaipuan talang is kung paano ito i-implement. And kung paano makatabang na mamatian kan lambang Ligaspeño ang namamatiin ng tios, mamatiin ng asap sa panahon ngunyan. Salamat po. At this time, mga tugang, ang senda pong final appeal. Closing statements kan sa tuya pong mga kandidato sa laog po nin 2 minutos. Ano po ang sendang mensahe sa tuya gabos ng mga Ligaspeño na maboto sa maabot pong Mayo 9 eleksyon? Sa Giraray, maray na hapon sendo, ang sakuyang pagdalagan bilang City Councilor kan Ligaspi. Sabi ko nga ni, kami po, wala kaming lahing politiko, politika. Kami po, lahing negosyante, simpleng tao. Naglaog po ako digdi sa politika, warang ibang rason kundi ay magtabang. Ang gabos nagigibon ta sa syudad is para sa Indo. Ang gabos resolusyon, ordinance ang gigibon ta is para sa Indo. And ang gabos po iyan na sektor irepresentar ta iyan. Nako padagos ta maikot, padagos ta malibot sa stuyang barangay pagkita po ng gana. And sabi ta nga ni, garo naman sa nakamo City Councilor gabos na Ligaspi. Tas sa kuyang paglibot, sabihin na nindo kung anong gusto nindo, taadalan ta iyan. And sa Giraray, nailing na po ka mga taga-barangay 38 Gugon, kung ano man ang kaya ko gibuhon. Bilang sarong barangay kagawad, naging maestro man kita, aram ta, we try to become one. Iyo ang gigibuhon taga-Giraray ngunyang pagkita ng gana, aabuton taga-Giraray iyan, na sana saro sa mga ubeto ta, ural daw, may pamahaw man po Giraray ang mulambuang Ligaspeño, kung dai man po, pag uli nindo, may bahaw man Giraray ang lambang Ligaspeño, na sana gabos, permi may laman ang tulak, kaya papakusugon ta po ang satuyang negosyo, ang kada barangay, papakusugon ta po ang salud, kang lambang Ligaspeño, and sa gabos man po na kandidato ngunyan, gabos po iyan may maray na objeto, gabos po iyan may gustong gibuhon. Pero ang saro sa pinakaugwa, ang pinakalamang man si Kagawad Alexander Hao, ang puso. Ang puso na iyo iyan ang kaipuan kan Ligaspi, iyo ang kaipuan kan Pilipinas with proper budget, puso, daing may matios na tao pag may puso ang gada politiko. Salamat po.